Cé go bhas an ngáilteach dom is í an ghaeilge má hanga. Úsáid mí go léithúil le mo chláán, le mo chairde agus ar nóir na meáin thó síalta. Dá bhrí sin tuis go úsáid mí go léithúil tá sé deacrar an ceapa bhfuil brí faoi le ag bliain na gaeilge dom. Is omí fá go mbeidh dearfach faoi bhliain na gaeilge. Is feachtasaí atá déna comóra ar chultúr, beocht, ranfortíocht agus ar nóir na gaeltachtaí héin. Is rudaí maithaí ag seo le comóra agus le craobhscaoile. Má phoblachtánach gaelach is tócha gúil amhras fad bhonatha orm faoi éon achtas atá maithnithe ag an stáit nó atá faoi stúr an stáit. Feictar dom gur dhéon chunan na gaeilge agus glúiseach na gaeilge, éirí amach na cásca agus an stáit féin ar Neart Valley. Tá bailán is tócha go dtúcach mailú ar air réamhláideach éon eagraíocht nó achtas a bhlachan maanú an stáit. Ach is í sin má thuairim bhunchreidimh chéin. Neadidir cén sort dulchan cína bheith déanta agin mar glúiseacht dá gléimís leis an túairim sin. Tá sé táchtach go mainimís lasas an gáras leis an córas héine airm. Mar hisismthir sa gáilteach tá sé dó dhéanta orm mo chuid páistíoch mad sáite a dam na nailge an tá mar fad, agus ar nói ní heastócha mé sin dhéana. Dá bhrí sin tá sé antáchtach go bhheicech mo chuid páistí a bhéinúlacht hain a bhéinúlacht tango líochta hain sna meáin béarla. Agus is instrum iontach í bliain na gaeilge le go dárlach sé sin. Faoi mar atá tunchar glúiseacht na gaeilsca líochta le feiceáil inis 50 bliain tar éis dó tosú. Tá sé deacrar rá cén tunchar a bheith ag bliain na gaeilge ar an gaeilge hain, ach tá mat snúla fáil amach.